baragambuni anak sawayotuanaigi baragam nabu dagang urang la pulang dagang mande di mana lagi ni sembawan alane tuan ola sakali sari malango kualo dalang ikan labatana mama ladiku nangkan duang lacape dagang nganggem badan latabuang ladinan lapunyoy lakang ali laki ini dulang sadulang lai pandulang ame di malako di
diulang marusana sekali lai paulang kabata balangko dibilang dusana buyong si Herman tumpah di badan nyo kini lah sudah makan nyo di kadai sesuo mapa nasi kanyo suo cukui ketigo labaranti nyo basuh tangan di si Herman indak lamu sesudah itu labaranti pulo Pak Haji muna makan lah sudah makan jo minum tumpak diurang baduo tu baru batanyo Pak Haji kasih Herman onde nak kanduang ramudo na o datang di mano badan buyang siapo wana gala jo namu cubo curaikan bake ambo nak sanang hati mandanganyo coy itu wana kato Pak Haji munap tumpak di badan buyong Herman oh baru menjawab badan ninyo apa jawaban dari Herman onde apa rangakan bana ambo banamu Pak buyong Herman oh datang nandari Indopuro baru latibo mapa pagi tadi di Padang kini badan ambo apa sabab na mangko tibo di Padang ko apa wana na bacari apa tujuan jo muka sui cuy tu tanyo Pak Haji bake Herman menjawab sinan buyong Herman tumpak di badan Pak badan ambo lamalang mapa tibo di ambo baruto Herman tantang iko de ulaya mati mapa mande tak lo ado di kampung badan marasai ndak ado repak nak di tompang ndak ado karajo di karajokan tumpak dun sana badan awa badun sana abanini indah kok mama lah jauh pulau itu lekat to buyong Herman mangko tibo Pak ambo di Padang ko tujuan ambo nak mencari bakarajo ko dape ambo Pak bakarajo boleh nak dape makan ambo co itu anak katoinyo mencari punggung kabalampo biya karajo Pak jadi tukang angke pokok le dape ambo makan ba itu wana katoinyo mendanga kato namba itu onde nak kan buang buyong Herman kok badan nak sagadang iko ndak ado kana murana urang mambao bakarajo apolo rang kata lo rana badan sakete iko coy itu kato Pak Haji munap oh tumpak di badan buyong kini ba itu lah nak kanduang lai ko namu Herman nak pai jo apa Herman tinggal salamonyo ba itu wana katoinyo mandanga kato namba itu lagak sanang hati buyong Herman tapi walaupun
pun sanang ati serman manunggu lapa risiko ambo payo andolu kakaka ambo nama bao ambo manampangkan tadi coy tu wana katoinyo permisi ambo paida olu mutaturui udah nama bao ambo tadi anda baaro nak kanduang pai la katoan la dulu nak kanduang eko le buli beko di inyo baru barangke badan kita pai jo apa waang salamunyo mandanga kato naba itu la sanang ati si ermanyo turui si radian sama ngototang adi mangabakato inyo karadi man balari kini latibo tampe radian baru bakato badan ninyo de udara ngakan bana bonyo bao dia pato mandanga kato erman naba itu menjawab di sinan buyong keri yonde di kanduang buyong erman koyo lai ado di urang naman bao yo rancak tuma di kanduang pai lawa ang samu jo inyo di tapi samantang dia pun baitu ko nyampang sansai badan pai jo inyo ko kini baitu lah dia kandung iko lepasan dia dari udah danga lepasan dari ambo ko nyampang marasai dia pai jo apa tu ko nyampang dak suko erman jo inyo ko nyampang paya waang pai jo apa tu cari lauda di katampe ko sekali seminggu pasti tibo coy itu bana katoinyo mandanga kato namba itu baru basalam badaninyo tarimo kasida banyak-banyak ko nyampang ambo sansai barisu mo cari yo udah kasih ko coy itu bana kato erman ko baru lapai badaninyo ambo pai leda kato inyo lapai erman dari sinan lanyo kaja pulo balik paji munam nan tinggal di kadai nasi tadi inyo larake di otonyo sadang menunggu juo sadang menanti juo tibo lairman dari sinan latibo eman di tampet tu sadang de untung kadian nala langsung bertanyo paji bake eman apa nak buat tanyo inyo lai ko boleh nak kandung itu lah tanyo dari Pak Haji alai boleh Pak cuy itu katonyo kini mandanga kato namba itu naik lana teoto baru lap naik erman kate oto nyotutui pintu di serman Pak Haji lah naik pulau baru lapai badaninyo menuju rumahnya kini lap
pai oto dari sinan nyorunyo tuju cando rumah nanggadang alamat rumah Pak Haji kadibilang tinggalnya di daerah Sawan Satu. Kironyo Pak Haji munap kironyo langsung ke rumahnya nanggadang dak babalik olehnya ke kadai nyo tarwi pulang ke rumah. Di jalan indak dok kita etong tunggu jauh kini lah Ampie ketibo Pak Haji ke rumahnya latibo di laman rumah nanggadang nyomudikan kalason noto wabuni kalason di halaman. Baru ndak lama sudah itu nyokaja dia anak Pak Haji tadi ado nak gadinya seorang pulau. Nanti tinggal di rumahnya nanggadang barunya turui ke rumahnya taeran anak Pak Haji Munab. Wassalaru salamuiko indak mencubo pulang siang anta sakit badan apa kini anta kodak membadaninya. Takajui di sinan anak gadi Pak Haji Munab siapa namu anak gadi banamu si Erna. Tumpak di badan ninyo kini satu lah tanpa apa ate oto. Lasana ngati si Erna lanya buka tingkok balalaman tak buka pintu nanggadang lah masuk oto kalaman. Kironyo turun Pak Haji kini baduo Pak Haji samo turun. Ula mencali Pak Haji baduo samo turun tak kajui di sina nupi Erna tasiro darah di dado gumantar tio pesandian. Baru batanyo inyo ke apanyo onde apa nangakan bana. Dari mano apa mambao kawan dari mano apa mambao orang gilo cuy itu mana tanyo dari Erna. Mandang tanyo dari anaknya capeknya sonsong anak gadi takui tasingguang boyong Erman. Kironyo di boyong Erman satu lah tibo di rumah Pak Haji Munab. Ndak paduli do orang kanyo cali ndak panyo cali do logat orang di rumah kini lah tibo nyo di pakarangan rumah tampak lah pangku sadang tasanda tapi dindiang nyo ambil pangku sakutiko langsung nyo tabe rumpui di halaman. De rumpui lah tambah panjang juo tibo si Erman bakarajo sadang bakarajo karajo juo sadang manabe nabe juo. Patui tabe lanyo tabe patui nyo kakak lanyo kirai cuy tuana di si Erman. Dibilang Erna jo apanyo sadang batangka gigi juo apola kato anak kandung onde apa dangakan bana. Ranggilo di mano rape di apa kamano inyo kapa bau apo tujuan apa mako babao karumako cuy tu tanyo di si Erna. Ocu bola ranga di nak kandung indak ranggilo tu do nak randak rang jai indak roe urang nak kurang aka.
Itu nan urang mana urang nanta lantar dape nyom nak dikadai nasi tumpak di badan apa kini lah ibu mana mencali parasayannya ibu mandanga kisah-kisah mengkombo bawa pulang nak ke rumah kita bertambar saki mana untung kita satu mandanga kato nama itu berang sekali pierna iyalah bodoh apa kini bodoh talabi badan apa lah jale bertambah pilihan sebuah lai di rumah kita lah bertambah pulau tumapa nak kemabian rezeki pulau katopa kawat tambah iyo lah bodoh badan apa pandi di mana badan kini mandanga kato nambah itu salah naik tu di pasal kini kau diberi tugas lenak kandung kenapa lado tu membawa kawan tumpak di badan kau kini odang ala pasan nak badan ayah adang ala perintah ya kini kau kunci oto nak oto kita paila na kau kakadai kini ko nang kunci kadai na iko nang kunci oto paila ambil baju kapanuka di buyong Herman si Herman tu mana namo nandi bao paila na kau kapasa paila turui nak kadai kita pilihlah baju nang mungkin tamu itu maco itu kato apa ambil pakaian nak salengkapnya ambil sarawa jo bajunya sarato jo kain sarung ba itu perintah ke anaknya pilihlah nak katuju pilih nak kasadang elok jo itu bananya kini tuko apa kama mandang kini ndak paralu ukuran dona kita ambil sesuai kan sajo jo badan erna asa sesuai di si erna asa katuju di si erna sesuai pulo di si erman na tumpak di badan upi erna nak tanggung berang hati ka apanyo nak tanggung bangi hati ka si erman tapi semantang pun ba itu namun apa menyuruh payu satunya ambil kunci oto masuk lainnya ke dalam oto satu lah masuk ke dalam oto lai duit cando mesin oto mesin ni duit andel ditakan andel masuk kopleng di papanyo copatui kancang lari oto ndak lamo erna latibo dikadai nyo pilih baju di kadai nyo ambil baju nan sesuai baju nyo ambil jo sarawa sarato kain sarung nyo kain andu tak namu lupo walaupun kesalati erna pakaian carian juo co itu tugas dibari di ayahnya ndak lama sesudah itu nyetutui toko babalik nyala sudah pakaian kanyo pilih lanyo masukan ke kantong asoi itu wana upi erna nyo jinjang baju keluar toko ditutui nyo lapai nyotutui toko babalik baru lapai badaninyo tinggal pasan di
toko di pasar kini nya 7 rumah nanggadang. Indah dolamu antaronyo latibo inyo di rumahnya satu tibo inyo di rumahnya nyo lantiangkan sajo baju nanyo bau tibo lah baju di kurisi cuy itu bana inyo kini tamui bali ayah kandung tu na baju na cari tu tarawal bau cuy itu kato si Erna barunya imbau Erna dia yanyo nde nak kandung ngopi Erna sapola kawan nak baru datang cuy itu kato ayahnya mandanga kato namba itu berang sekali Erna kini kawan di malo inyo ka kawan tupa samojo ambo iyo nak bauta apa kini di malo inyo nak kaberang o si Erna mangko talabi berang takana di Erna kini kasih kababagi ko nyampang tabagi kasih dirang tuo memanglah malang badan awak salamu iko kasih sayang hindu jo ayat salamu iko sayang apa yo mama bule sayangnya bake Erna kini lah tibo orang nama misakan tibo bakawan macam itu ocame talak biye upi Erna kok nyampang kasih dibagi Tuhan mangkonyo Erna berang-berang sajo walaupun berang badan ninyo nyotarui kabilit dalam dak tangguang berang Erna tapi di apa nyo mangarati ndak lo anak do kadilawan ndak lo paralu kato kadi soal lah tinggal inyo apa nyo kini lah pusing apa mencari Erman nyo cali kiri jo kanan nyo layangkan pandang nan jauh nan Erman ndak jo tampak ala came apa aji muna kamar pajako kini co itu ana dalam hatinya panek nyo mencari jo panek puta jo tampak si Erman sadang wakarajo barunya turui di Pak Haji baru bertanya Pak Haji bake Erman nonde nak kandung buyong Erman sia namanya uru nak manabe kini sia manyuru namanya pu baru menjawab buyong Erman onde apa dangakan bana ndak ado do orang namanya uru tapi ambo lah tibo di rumah ko karajo tampak sekali Pak satu tampak luangan karajo di ambo kini mangkonyo karajo ambo karajokan ndak perlu diparentalai ndak perlu disuruh rai ambo kasih ko Pak cari karajo ba itu kato si Erman mandanga kato namba itu wala tu mana dangakan bana tinggalan pangku sekutiko abean la badan lenak kandung ari batambah patang juo langsung la mandi lenak kandung tuandu ado pakaian tumate kurisi ambil pakaian sekalian pai mandi la Erman dulu nak sanang pulo lara sonyo badan nonai mandi si Erman nyotarui mak ke kamar mandi nyo ambil pakaian penggantinya
nan talatak di atas kursi langsung lainnya ke kamar mandi. Sudahlah mandi badan Herman, sudah memakai badannya. Oh tumpak di pakaian nanyo pilih di si Erna sado tamuek lah di inyo. Sado pas sajo tuma di badannya lah sudah bajunya tukarnya lah bertukar baju buruk aja baju elok. Nah buruk bajunya simpannya nan elok lala baju lah nyo pakai detuan ai. Tumpak di badan buyung Herman setelah dapat penuka baju na lamo indaknya buang. Nyo simpan baju na lamo di sini nanti mangkot sanang apa memandang sayang ju. Hari sapatang ma petang itu rasanjo anjro hari dicalik rasanjo hari sekutiko. Tentulah ukuran lo makan malam satolah tiba ukurannya makan malamnya imbo Herman makan di apa aji. Sarato mandesi Erna sarato Erna lah diimbau. Tumpak di badan nupi Erna nana na amu keluar lawinyo manangi di kamarnya la otuan nei. Oh apa nan di dalam pangana Erna ko nyampang lamuk pajako siko jale la kasih kadibagi. La jale awak tanya ukuran berang apa laka berang ukuran benda babe banginyo laka bangi jale nyo berang bake ambo. Ko nyampang dapet sayangnya di pajar baru datang ko mungkin kita sisi juga badan ambo. Coy itu dalam pangana upi Erna. La came jo ragu badan ninyo amande maimbau ndaknya dangakan le panek lamu de maimbau talu kalua juga badan ninyo. Satu kalua badan ninyo la nyo imbau diapai nyo rasul nak kita sama makan marilah nak mendakek lah kasih kusala kau berang ju. Cuy itu banainya kini sadang diuntung kat dia nala ndak lama sesudah itu sadang le makan le kasadonya makan apa jo mandinya sarato jo pi nala si mande la makan pulo sadang la makan le kasadonya. La sudah nyo makan jo minum sudah la makan Pak Haji Munaf iyo di rumah nyo kini. Baru bertanyo apakah anaknya onde nak kandung upi Erna sarato jo buyung si Herman. Kini ndak baik turun nak kandung de apa lah ya do baranak seorang kanana apa perempuan. Kiro-kiro lai ndak ka manyasar nak kandung ai lai ko ndak manyasar diambil kau kini nak badun sana kandung Herman diangke jadi anak kandung ba itu wana katoinyo. Lai setuju ko upi Erna lai ko indak ka manyasa ba itu wana badaninyo lai ndak upe ka maupe. Dek berang hati upi Erna onde apa rangakan mana tasara lah dia apa sajo ba itu jawab dari si Erna. Bertanya pulo apa ke si Herman onde nak kandung buyung Herman. Lai ko namu na nambah itu waang diambil kini nak bajadi badun sanak kandung jadi nak kandung kami waang lah disik
iko cuitu kato apa aji si Herman manarimo sajo kalau ba itu mapa nang kaelo kalau ba itu nang kabai ananambo manurui sajo ko iyo lain amu waang nak menjadi anak kandung kami nak boleh oleh nak main bawa apa samo jo si Erna ba itu anak kato Pak Haji sanang hati Pak Haji kini ba itu anak kandung onde nak kandung ai upi Erna ambil lah buku nan sahalai ambil lah pena nan sabua dicatat hari yo tanggalnya minta tolong awak kasih Herman minta tolong buatkan pernyataan minta tolong mam kini nyo kaman catat tolonglah catat di si Herman si Herman diambil menjadi anak kandung pada hari kini na tanggal kini padonyo jam kini bana di tahun kini pulo na waang diambil menjadi anak kandung nang kete upi sirna nang gadang buyong sirman ala kasanang nak dalam hati wa itu kato Pak Haji tadi dek si Herman manurui sajo la dape buku saalai la dape pena sabua turu la catat di si Herman anta Pak Haji sedang mau ji Herman nyuruh Herman kaman catat anta apolo pangana dalam hati wa itu wana anta jadi aiko pena nak jo bukunyo tolong buatkan nak pernyataan basuang diambil kini jadi anak kandung indah boleh muki jo janji wa itu bana enyo kini buela tanggal pado kini pado jam pado hari kini pado di tahun kini bana ba itu kato Pak Haji Munam satu lah nyo ambil pena di Herman nyo ambil buku saleh ndak bado babaris buku lah nyo ambil lah mulai si Herman kaman catat maalun buyong si Herman utak namu pikiran lanjut ko cali catatan ndak tabado pandai manulis indak tatanggung rancak tulisan yola samo rapi dipandang yola samo rancak dipucali baitu bana tumak tulisan buyong si Herman lasanang hati Pak Haji memandangnya tak kajui Pak Haji Munaf ndak tanggung rancak tulisan do nak kandung indak orang talantar kodo na macam iko lain ndak baduto Herman jo apa lai ko sekolah na badan waang sinan menjawab buyong Herman onde apa dah akan bana kini ko ambo na ado lepak basikola tapi salah ruit salamu iko salamu ayah masih ado ju ambo na lai satu pak basikola tamatan ambo tahun kini bana kini nak baik turun nak kandung kalau turui leka turui nak badan nak kita kini nak baik turun nak kandung kini lamaran masih tak buka juo pailah kalian kamalamar samo malamar lah kalian deke betulan sierna baru tamat pulo inyola baru tamat di SD si Herman tamatannya tahun kini nyola tamat di SMP cie nyo SD cie si SMP baitu wana katonyo kini
Kalau le manurui nak kato ambo kok le kito turui ka baturui carilah tampe la malamar la nak ketampe masyang tadi ko tapi ko dape nak enan satu arah. Boleh nak pulang sama pulangnya, kok pai sama painyo. Itu nak katuju tu mana nandi ambo, itu kato Pak Haji Munah. Tumpak di badan kini hari samalam malam itu indah dolamu antaronyo cakalo lalo hari siang. La siang candonyo hari parentara tibo di Pak Haji Munah onde nak kandung sayang apa pai lale na hari kini labat tambah tinggi yo pai malamar lale nak kandung mendaftarlah di pagi kini wa itu kata Pak Haji Munah. Duo jo sierman kalian pai sama pai lana kalian sama pai tapi syaratnya na ado cie carilah sekolah na sarana baru lainnya pai dari sinan nyo lapai joto pribadi nyo lapai erna jo sierman datang manompang sierna jale jadi sopir manompang inyo jo sierna urang dak kawan kanamunyo erna gilo membudui sajo gilo maraju sajo nan sierman indak jo sapo indaknya sapo ndak babuni di Herman ba itu pulo inyo na galak manis sajo ndak do orang sapo tak baranti asal dape ambo wasikola itu naninya dalam hati ndak do para luerna kanyuiraukan nindak nyuiraukan opi erna obuwe di hari sepagi tu apai inyo samopai latibo inyo di sekolah masing-masing di mana Herman kaman mendaftar di SMA 6 Tuma Matoaye di sini inyo mendaftar tumpak di UPI Erna masuk itu mendaftar pulo inyo ke SMP letaknya di Matoaye ju ado SMP 20 letak inyo Tuma di dake itu ju kan inyo di Matoaye Padang jadi searah orang tu kini indah dolamu antaronyo tak mulai lamaran dimasukkan lah mulainya kam mendaftar tentu dicari nilai sorang-sorang cari nilai Buyong Herman tak kaji orang nama narimo ikonan baru nilai paling rancak ndak basa loro pak nilai Herman nomor 9 sajo nilai na nyobao ndak ado nang kurang nilai dari inyo olah cukui rancak nilai inyo juara inyo di sekolah itu warna badan Herman mencari nilai lah itu nyato wasok pada hari itu dinyatokan inyo lah ditarimu itu warna sekutiko tumpah di UPI Erna itu pulau lesamu orang tu diterima tinggal sekolah badan inyo pengumuman nalanya baconyo baso sekolah minggu depan itu wana nanti tuli itu wana nanti sore sudah putusan di sekolah baru balik ke rumahnya di jalan indah do kita etong Hermannya galak manis sajo tapi si Erna mampu duit sajo orang marajuk kan namanya tak tanggung berang hati si Erna tapi si Herman tak dola lawan indak jo lawan babuni sajo
Ba itu wana orang tu kini tumpak di erna mamba oto na tanggung kencang oto indak tabado lari oto hampir tibo di rumahnya. Satu tibo inyo di rumahnya, satu letib lanai inyo kate rumah eman gilo manuang sajo sierna latibo di rumahnya patui latarui ke kamar ninyo latarui ke kamar masing-masing tumpak di badan buyong Erman nilalamo sesudah itu biari babilang hari bipakan babilang bulan ndak dolamo sudah itu lah setahun na berjalan. Ala setahun Erman tinggal di kota Padang, tinggal di rumah Pak Haji Munab dicukui masuk setahun. Ala naik inyo kelas 2 Erman di SMA. Dan si Erna ba itu pulo tumpak di badan inyo kini dah tanggung inyo dibilang ndak tabado badan inyo bertambah lama bertambah cadi. Bertambah pandai di sekolah lah naik nilai masuk itu indak tabado santing Erna lah pandai pulo nyo kini lah rancak lo nilai dipandang hari bertambah ju abi hari babilang hari abi pakan babilang bulan ndak lama sesudah itu ke kelas 2 badan inyo naik ke kelas 3 masuk itu lah 2 tahun inyo sekolah cukui ke 3 tahun kini inyo mulai di kini buyang Erman lah sekolah lo orang bawali lah 2 tahun inyo di rumah Pak Haji Munab dan si Erna indak jo kamanyapo salah inyo kamanyapo batamu inyo male ju berang tarui nyo bake sier manan tapo banana nyo berang kan tumpak di badan buyang Erman nan sierna indak nyo iraukan apo nan dalam panganan nyo ladape ambo sekolah ala tumaco itu anak katoinyo itu panganama dalam mati di luar indak do bakatokan ba itu si buyung Erman hari bertambah juo tumpak di malam hari kini tumpak di badan inyo kini hari bertambah juo ala 2 tahun cukup lah tahun nang ketiga tentulah tamat Erman di SMA indak do lamo do sudah itu lah tamat inyo di SMA si Erna tamat pulo di SMP awak bertambah kadang juo awak bertambah cadik juo tumpak di badan inyo kini lah satu lah tamat inyo di SMA satu lah tamat Erna di SMP nyo bawa pulang tando tamatan nyo serahkan kabake ayah jo mande kalau nyo cali nilai si Erman di ayah nyo cali wana jale ndak tanggung nilai ndak tawado rancak nilai nyo indak tatalo tawado do ndak alun ado do orang dicali nilai sarancak iko tatamu di anak kita oco itu kato karang rumah Pak Haji tadi labayo iyo nyo jo orang rumahnya lah banyak lu ambo mencari nilai orang indak sarancak nilai ko kini ba itu kato Pak Haji Munab iko tarab labi rancak bana oti bolo nilai si Erna agak kurang nilai si Erna dipandang baru ba kato Pak Haji Munab kok tibo di Erna ba kok banyak banang ko anam na dipandang ba itu kato Pak Haji Munab tumpak di buyong si Erman ndak
kado doang kuanam cie juo eren di malo Pak Haji nak eren di mano inyo baraja data tangguang keranca nilai baru bertanya Pak Haji Bakir Herman nonde nak kanduang buyang Herman kini kala tamat tuna waang basikola di SMA itu anak katoinyo kamana le kini kamanyambuang oh itu nantanyo di Pak Haji bakato buyang si Herman onde apa adangakan bana ndak usah sekolah disambuang lai walam apa sainggo itu sajo biarlah moto cari lei karajo kini biar tak tolong apa diambo ba itu anak kato Herman mandanga kato namba itu menjawab Pak Haji Munab onde nak kanduang nangakan bana kini dangakan nak kato ayah dangakan kato sabananyo ancak taruikan na bakuliah ko untung elok nak rezeki membawakan bayi untung bercapai tanah tapi untung dapat karajo besok kanan elok ojo itu kato Pak Haji Munab sedangkan deinyo buyong Herman pangananyo lai ke bakuliah tapi nyo ambek tuma di si Herman usala dulu Pak ambo bakuliah de irna kaninyo la tamek pulo di SMP tentu ke masuk ke SMA atau kama kato inyo banyak bana beko biaya basikola kalua cu itu kato si Herman omandanga kato nambah itu onde nak kanduang buyong Herman usah nak kanduang ragu pulo usah nak kanduang came pulo tumpak biaya nak basiko ngolah dia apa lai kau bisa juo na mana bisa juo sanangkan panganan kanduang kini taruikan kakuliah coy itu kato Pak Haji Munab ala kasanang dalam hati na ala ko sanang hati nak kanduang tubuh pikiran nak kandungan tumpa di zaman kemajuan ko awak nak lai bakuliah orang kampung nak kasagan juo ba itu kato Pak Haji Munab usabananyo apa dalam pangana Herman iyo dapat landa apa bakuliah itu sabananyo dalam pangananyo tapi malai juo dapat cito Herman nyotaruikan nyo bakuliah si Erna mendaftar ke SPK cuy itu bana sakutiku tamat SMP ke SPK cari kerja jadi perawat ku untung dapat jadi bidan ba itu bana katoenyo setelah kesanang hatinya kini sadang basanang hatinya kini tumpak di badannya kini hari bertambah malam juga hari semalam itu sakalo lalu inyo kini hari lah siang balik tandonyo hari
baru bakato apa ajimuna paila manaptar lenak kandung sekalian do upi erna di erman lama iyo kan kini tumpak di badannya kini hari siang itu lapai mendaftarnya ke kuliah nyopai kini samojo erna tumpak di badan la upi erna kapai lai biasa sajo baru kepulang kini erna baranti tengah jalan satu baranti yo tengah jalan apola kato upi erna yo kabake buyong erman mandangakan naga kamari lah waang taga agak kamari waang kini di mukoko kita samo duduk ba itu imbauan dari erna ko kini waang di balakang sajo dangakan ambo wakato ambo ko bukan do pembantu waang ambo bukan nak buah waang ambo bukan sopir pribadi waang kini nak takau rolai di ambo baraja lah waang mambao oto buli waang menjadi sopir co itu kato lah upi erna mandanga kato nambah itu nyojujung tangan di sirman meminta ampun kasih erna ampunan udah didik kandung udah ndak biasa rodik bawa oto obek kota jatuh dik kita badu sansai lah badan diri adik oto abi awak lah mati dik kini baitulah di waang buyong ku erman ko indah namu waang parentambo ko ndak manurui waang kato ambo kini terserah lah di waang anak ambo indah dolai ka membawa ang lamalu ambo membawa